que hay influencers que tienen sobrepeso y que son mis ídolas, ¿sabes? Exacto. Pero luego estamos las normopesos, que también tenemos nuestras inseguridades. Y luego están las tías que te parecen modelos y que también tienen inseguridades. Pero que no, es que la sociedad no da por hecho eso. Ahora mismo mi jefa de cocina es una niña súper joven y creo que también es importante darle derecho o darle la oportunidad a las chicas jóvenes que también vienen con esas ganas de comerse el mundo en una cocina, pero que no se les deja, porque llegan a un sitio, imagínate, llegas a un sitio con 22 años, con 20 años, una cocina llena que es un mundo de hombres, con un montón de ideas, con ganas de trabajar y que no te dejan avanzar porque es la verdad, es un mundo de hombres. Entonces, pues yo le doy palabra. ¿Qué quieres? ¿Qué te parece? Cuento con ella para todo. ¿Qué crees de esto? ¿Hacemos esto así o hacemos esto así? ¿Te gusta este sabor? Prueba. Tal. ¿Sabes? Le doy la oportunidad de que ella pueda expresarme sus ideas porque al final son ideas que son frescas y que yo las quiero. O sea, a mí me beneficia y yo quiero beneficiarme de ellas. Entonces, ya no hablamos de género, hablamos de darle la oportunidad en general a los jóvenes, al que quiera trabajar. Claro. ¿Sabes? Sí, ahí entra, por supuesto, y eso me parece maravilloso que también yo cada vez te admiro más, cada vez que me pongo a hablar contigo, que ha sido 2 veces así grandemente, es como, me sorprende, porque justo también ha sido un video con el tema de la discriminación laboral, que no solamente es por género, para nada, está por la edad, por etnia. O sea, ahorita tú hablabas de la cubana o la negra, ¿sabes? Es como... no es solamente por temas de género, y que seas inclusiva en ese sentido en tu restaurante para todos y sobre todo que le des oportunidades a jóvenes, a mí me parece maravilloso. O sea, me he enterado de cosas aquí que no sabía. Mira, yo en mi restaurante yo tengo un circo, porque tengo Cuéntame. moro, tengo brasileño, tengo una argentina, tengo una gallega, y luego me viene de vez en cuando a mayores, pues un dominicano a hacer extras, y luego está la cubana. O sea, yo soy un multicultural. Multicolor, multicultural. Qué bueno. Y sí que es verdad que soy muy radical, descartando. A mí me tienen venido personas a pedir trabajo con una idea errónea, ¿sabes? De lo que es futum, y yo es que soy súper intransigente. Me vienes con un currículum toda mona, puesta, con el escote y tal, creyendo que yo te voy a contratar porque tengas un escote maravilloso. Oye, tienes un escote maravilloso, pero es que aquí no estamos buscando un escote. Hay otros sitios para eso, ¿sabes? Que no me interesa. No me interesa trabajar con gente que tenga esa mentalidad. Ay. No pasa nada, no, sí, claro, que sea más por la calidad del trabajo, por las ganas que tengas de echar para adelante, por el compromiso que tengas. No me interesa un físico, es que me da igual. Yo quiero gente que tenga ganas de trabajar y que al final me pase, y que pase todo lo contrario que me pasaba a mí, que es feo que lo diga yo misma, pero a mí me llegaron a hacer sentir mal por mi físico, porque al final la gente se cree que el complejo o que las inseguridades solo están asociadas a un físico en modo negativo. Pero es que cuando a ti te hacen sentir que estás fuera de lugar, porque digas, tú vete a una pasarela y te hagan sentir como si fueras tonta, porque digas, no, tú vete a una pasarela, o vete a trabajar en una tienda de ropa que no tienes que hacer nada, o vete a trabajar en una perfumería donde tienes, ¿sabes? Que te hagan ese tipo de estereotipos, o que te asocien a ti, o culturistas, o tipo de estos cachas por tu imagen, a mí es que eso me llegó a generar inseguridad. Entonces yo quiero que tú, lejos de todo eso, o sea, lejos de todo eso. Ketty, el episodio justo anterior, porque yo hago un episodio del podcast que soy yo sola y otro con invitada. En el anterior a este hablé de los complejos. Y qué lástima que no haya tenido este episodio antes de grabar ese, porque justo hablé de los complejos y lo hablé desde el punto de vista de, digamos, lo que no es habitual o físicamente o emocionalmente para una sociedad, y eso nos genera complejos, pero no lo vi desde el punto de vista de lo que puede generarte, o sea, el tenerlo sobrevalorado. O sea, si hubiera tenido esta conversación contigo antes, créeme que lo hubiera tocado. Hoy me arrepiento. Es que, ¿tú sabes qué pasa? Que la sociedad ha creado un estereotipo de mujer y hombre que si ellos consideran que tú estás dentro de ese estereotipo,
te consideran que, o eres, no sé cómo explicarte, o sea, la sociedad crea un estereotipo de persona. Totalmente. Pero lo que no cuentan es que, o sea, ¿cómo te sientes tú? ¿En qué lugar de ese nivel de estereotipos te sientes tú? Que al final, si te dieran por los suelos, la sociedad, ¿sabes? Vamos a hablar de sobrepeso, ¿no? Por tocar un tal. Tiene sobrepeso, pero es que hay personas con sobrepeso que tienen una seguridad en sí misma que es de envidiar. Que hay influencers que tienen sobrepeso y que son mis ídolas, ¿sabes? Exacto. Pero luego estamos las normopesos que también tenemos nuestras inseguridades. Y luego están las tías que te parecen modelos y que también tienen inseguridades. Pero que no, es que la sociedad no da por hecho eso. Y nos obliga a comportarnos o a participar en un rol que es que no, es que a mí no me pertenece a eso. Yo estoy No, en otro nivel. No sé nos si me venden un explico. estereotipo o de belleza o de personalidad o lo que sea que supuestamente es lo correcto. Y tú sabes que ahora estás hablando de eso y yo estoy pensando así y pensando en cuánto a mí me ha afectado eso, por ejemplo, desde el punto de vista de la actuación. El hecho de también ser la mulata cubana, bonita, los personajes son la prostituta, la niña buena, la enamorada, Y ¿sabes? es que te Y meten sí me ha causado complejos. Sí me ha causado complejos fantasía. de, exacto, de ¿seré buena actriz o solamente sirvo para este tipo de personajes? Y nunca lo había visto desde ese punto de vista. Me encanta que me hayas hecho pensar en ese sentido, porque hasta qué punto me causa mi inseguridad el hecho de que me propongan a lo mejor un personaje que rompe con esos estereotipos y que yo piense que lo puedo hacer bien. Porque las oportunidades que me han llegado y las que me han abierto puertas son otras. O sea, y es maravilloso. De verdad no me lo había cuestionado así. Me hubiera encantado hacer ese Todavía episodio de los complejos después. todavía la sociedad realmente no está preparada para abrirnos. Mira, por ejemplo, te voy a poner un ejemplo, ya, directo. Hace poco acabo de grabar un pequeño reportaje para el foie Gras español, ¿no? Voy a hacer la imagen del foie Gras español junto con un chef que tiene estrella Felicidades. Michelin y tal. Gracias. Y he tenido que sufrir un cambio en el guión, porque a mí me tocaba hacer la parte alegre del spot publicitario, que me parece fenomenal, me encanta la alegría, pero he tenido que corregir una frase en el guión porque había una escena donde estábamos en la granja y yo tenía que decir que me encantaba el foie y que los patos estaban súper llenos y sugerían que yo me diera una palmada en el culo en plan, ay, que tal, no sé qué, y yo dije, mira, solo por preguntar, esta misma frase no la puedo hacer frotándome la barriga. O sea, si estamos hablando de que me encanta del foie y que los patitos están en la fase de engorde, yo creo que sería más coherente pues decir, pues me encanta y me froto la barriga y ya está. O sea, ¿qué necesidad tengo yo de pues, girarme, darme una palma en cacho? Es que no entiendo, o sea, no lo No, entendí. en la parte sexualizada de la cuestión, que Exacto. sabemos. Y lo sugerí tal cual, o sea, sin cortarme un pelo. Le dije, no entiendo, o sea, hasta ahora iba muy bien el anuncio, no entiendo por qué tienen que sexualizar mi imagen. Si íbamos de puta madre. Eso es vivir en Y cambiaron, coherencia. O sea, y para ti. cambiaron, O sea, tú vivir en cambiaron el coherencia guión. con lo que tú piensas y defenderlo. Y es Ah, maravilloso. pues cambiaron el guión, o sea, o sea, cambiaron el guión, no le dejé que hicieran eso, pues que no lo entiendo, simplemente porque creo que está fuera de lugar totalmente.